tei singo nirok rega samung tang koma jarawo sebarok phai matro Pramo phai thasong phai oro samung rega tang tongmano ta tang di him muthang phai ge bono sung lebar rok je rega tang nai rong ne sung borok no phung rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ke hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hine bisas khagi mane poito khaigi bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tangmani tabo humke tak jora to bidan sabha to dabrok song na IPF song ne humke brong tabo ke samung khairo ko posi ta khadi pu saudi phungke sung bono jol la hata alka samung phunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi brok ta humka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nang ya thok om ta haike borok bang ma khaiwi buani ro kisa sung phaileyu rangburo ya te ma tang ya janjan no ko thanglai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisinga samung kha rega samung sol mani jambu panchayat singlingwat अंके तब पब्लिक रॉक जे लेबर रॉक जे राजानो विश्वास खलायो ती परामा थाना बोर्ड रखा तब निरोग नि बिसिं लेबर रॉक तमारो हिं कक सालाय दंखाबा जोंबा तमा हि सानै बा त्रिपुरामो थानो हाजागै बडौwe oro edisio asungnaruमा बासि अमता हायबुनो बुवानि तौगानि सोबानो बातानाय फु सोबानो बा सौनाय फु न खुंसा खुंसा बुथु के कक सालायगे जे म थानि हि हिलायगे लिडार रक अमो जे कतर कतर हि हुमा हायबोता हाय हिने रक्सि बुवानि तौगानि दाब्रं मत दाब्रं नि हिने रनो बु याक तक ता सनाय फु सौनाय फु अमता केसि हुंगै सावै तंगबा जोंबा बरनो बाहाय के हाजागै ते बुडमा सिनाय बा किरिगै सिमा असं सिनाय क्या अमता हाय कक दागाय फा फुनुंनाय bui kiri single kiri borok je phano samung khairo la ke hajira ongkhai janai borok singkha hajira ongkhai jawi si rang phaike si bo baisi sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok le bono si ta pang di muthak di sok de omta ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi sar maya hungke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kiri di kiri bahai ke kiri borok rok thangnai omta ke ne sungke sung simi thalai ma tong omta haike bu dowi edisi rogo rogui thang ha hungke borok te bu khom tangnai borok masa masa no borok bu nai ha tok nai ha no soklai ta thanai ha hor nai ha borok ta edisi wa naruma basi borok busu bu khom tang tongu bidan sabha rogo naruma ha hungke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiri wi singte borok no habo hajak ra ya khasinai ni hajak phane katai ma thangsinai borok no bu asamalia bud borok rangya no mangsinai अंके बुखु लुकु रोग नि थानी बोले दमा कक सारा नि मुसुक lukurong ni thani ba toma kasarwa ni musungnai amta he edisiwo tripramo tha hi boot pass khaigi edisino kisanaruma baisi bro usuk thui hor tungjagei bsago kono tui pha phairowoi buino buani togani rega samung khaima rongno muthagei rangri sobaronai soknai amta haike mukhang kasa khaigi je borok brung brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagei tongo hungko ba tei tripramo tha songno hajagei budo ni musugu chini bubagra no hajagei budo ni musuk phano amta haiboni samung khaine rogle pha sengjapro pasi phunuk tongnai ba taro di hi hunga ni musuka je chini bangai kaha khainyai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagei bono mari phenai hi sagani musuka हम्बा